No ces yog tus no ntag na, tus no tus tswv ntag na. Z06 na, ok. Lub tshiab tshiab Z06 2026 no. Tus tswv yog tus no ntag na. Ho lub niag qub qub tom no ces kuv lub na. Lub qub liab liab no, qub dub dub no yog kuv lub. Ho lub daj tshiab tshiab 2026 no yog tub no lub nyob Michigan na. Peb nyob Michigan peb tsis tau muaj Corvette Club ces nej tsis pom peb tab sis peb kuj muaj lub puav thiab. Muaj lub puav tab sis peb tsis ua ib pab ib pab nej tsis pom xwb na. Haib tas tas peb Hmoob.